Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu bil haydi, dan haram dengan sebab haid. Wa fi ba'din sakhi, dan sabit pada sebahagian niskhah. Wa yahrumu 'alal haydi, dan haram di atas orang yang haid. Wa nifasi, dan nifas, samaniyatu asya'a, oleh 8 segala perkara. Haram dengan sebab haid dan nifas 8 perkara. Seorang wanita yang lagi haid atau lagi nifas haram melakukan 8 perkara. Sebagian niskhah diibaratkan dengan alal haydi, tetapi di niskhah ini bil haydi. Mana aja 8? Ahaduha as-salatu, bermula salah satunya 8 itu salat, sembahyang. Fardan atau naflan, fardu ada ianya salat atau sunat. Wa kadza sajdatu tilawati wa syukri, dan sabit seperti demikian itu sujud tilawah dan syukur. Yang pertama haram dilakukan oleh orang yang haid atau yang lagi nifas, yaitu salat, baik salat fardu ataupun salat sunat. Haram dilakukan. Demikian lagi juga haram dilakukan oleh wanita yang lagi haid, yaitu melakukan sujud tilawah dan sujud syukur. Wasani as-saumu fardan au naflan, dan bermula yang kedua itu puasa. Fardu ada ianya puasa atau sunat. Yang kedua haram dilakukan oleh orang haid, yaitu puasa, baik puasa fardu atau puasa sunat. Begitu juga orang yang lagi nifas. Wassalisu qiraatul Qur'ani, dan bermula yang ketiga itu membaca Quran. Yang haram yang ketiga yaitu membaca Quran. Warabi'u masul mushafi, dan bermula yang keempat itu menyentuh mushaf. Wa huwa ismul maktubi min kalamillahi baina daftaini, dan bermula dianya mushaf itu nama yang dituliskan daripada kalam Allah di antara dua tepi, dua sisi atau dua lampiran. Wa hamluhu, dan menanggungnya mushaf, membawanya mushaf. Illa, kecuali idza khafat alaihi, kecuali apabila ditakut ianya perempuan di atasnya mushaf. Ini haram yang keempat dilakukan oleh orang yang haid, yaitu menyentuh mushaf dan menanggungnya. Yang dinamakan dengan mushaf yaitu sesuatu yang tertulis kalam Allah, itu dinamakan dengan mushaf. Kecuali boleh dilakukan apabila takut perempuan yang lagi haid terhadap Al-Quran. Misalnya dia lagi haid tapi ada Al-Quran yang tercecer, takut diinjak-injak orang, maka boleh dia ambil. Tidak lagi haram. Wal khamisu dukhulul masjidi, dan bermula yang kelima itu masuk masjid. Lil haidi, bagi orang yang haid. In khafat talwisahu, jika ditakut ianya perempuan yang haid akan kotornya masjid. Yang kelima yang haram dilakukan oleh orang yang haid itu masuk dalam masjid, jika dia takut darah haidnya menetes di masjid. Wasadisu at-tawafu fardan au naflan, dan bermula yang keenam itu tawaf. Fardu ada ianya tawaf atau sunat. Yang haram yang keenam bagi orang yang haid dan nifas yaitu melakukan tawaf, baik tawaf fardu ataupun tawaf sunat. Wasabi'u al-wat'u, dan bermula yang ketujuh itu watak, jima, hubungan suami isteri. Yang ketujuh haram bagi perempuan yang haid yaitu melayani suami, yaitu melakukan hubungan suami isteri, bergaul dengan suami, itu haram hukumnya. Wa yusannu liman wati'a fi iqbalid dami tasadduqu bidinarin, dan disunatkan bagi seseorang yang watak ianya seorang pada ketika iqbal darah, akan apa disunatkan? Akan bersedekah dengan 1 dinar. Orang yang melakukan hubungan suami isteri, iaitu suaminya melakukan jima dengan istrinya sedangkan istrinya sedang haid, suaminya disunatkan bersedekah 1 dinar. Jika dilakukan
jimat tersebut, watak tersebut ketika sedang-sedang derasnya darah. Waliman wadi'a fi idbarihi tasadduqu binisfi dinarin. Dan bagi seseorang yang mewataknya seorang pada belakangnya darah, akan apa disunahkan? Akan bersedekah dengan setengah dinar. Tetapi waktu jika bersetubuh, jika melakukan hubungan suami istri ketika istri sudah beberapa hari haid, sudah berkurang darahnya, tapi belum suci, disunahkan untuk bersedekah setengah dinar. Tapi yang perlu diketahui, hukum mewatak istri yang lagi haid hukumnya haram. Suami mewatak istri jika di waktu mewatak tersebut masih kencang darah haidnya, disunahkan bersedekah 1 dinar. Tapi jika sudah berkurang darahnya, disunahkan bersedekah setengah dinar. Wasaminu istimta'u, dan bermula ke-8 itu istimta' bima baina surati wa rukbah, dengan barang-barang di antara pusat dan lutut, yaitu bersenang-senang, bersenda gurau dengan barang-barang di antara pusat dan lutut. Itu hukumnya haram. Minal marati, daripada perempuan. Suami melakukan istimta' dengan perempuan lagi haid, dengan istrinya lagi haid, dengan barang di antara pusat dan lutut, hukumnya haram. Fala yahrumu istimta'u bihima, maka tidak haramlah istimta' dengan keduanya, pusat dan lutut. Tapi jika melakukan istimta' dengan pusat dan lutut, itu hukumnya tidak haram. Wala bima fawqahuma, dan tidak dengan barang-barang di atas keduanya, pusat dan lutut. Alal mukhtari fi syarihil muhadzabi, di atas pendapat mukhtar di dalam syarah muhadzab. Di dalam syarah muhadzab, pendapat yang mukhtar, pendapat yang terpilih, yaitu bersenang-senang, bersenda gurau dengan barang-barang yang bukan di antara pusat dan lutut, hukumnya tidak haram. Summa istadradal musannifu li dzikri ma haquhu ay yudhkara fi ma sabaqa fi faslil mujibi ghusli. Kemudian menistidrat oleh musannif bagi sebut barang bermula haknya barang itu, bahwa disebutkan akannya barang pada barang-barang yang terdahulu ianya barang pada fasal yang mewajibkan mandi. Faqala, maka berkata ianya musannif, apa kata beliau? Wa yahrumu 'alal junubi khamsatu asya'a, dan haram di atas orang junub oleh 5 segala perkara. Setelah membahas tentang haram di atas orang yang haid dan nifas, kemudian musannif menyebutkan tentang haram bagi orang yang berjunub. Yang haram bagi orang yang berjunub yaitu ada 5 perkara. Yang seharusnya pembahasan tentang haram bagi orang yang berjunub yang sebaiknya diletakkan oleh musannif pada pasal yang terdahulu, yaitu tentang pembahasan mewajibkan mandi. Yang seharusnya di situ, tetapi musannif menyebutkan di pasal ini. Ahaduha, bermula salah satunya 5, as-salatu, itu salat, fardan atau naflan, fardu adanya, salat atau sunat. Yang pertama haram yang dilakukan oleh orang yang berjunub yaitu salat, baik salat fardu atau salat sunat. Wasani qiraatul Qur'ani, dan bermula yang kedua itu membaca Quran. Haram orang berjunub membaca Al-Quran. Ghairi mansuhi tilawati, yang tidak dimensuhkan akan bacaannya. Ayatan kanan atau harfan, ayat ada ianya Quran atau huruf. Sirran atau jahran, sir ada ianya baca atau jihar. Orang yang berjunub haram membaca Al-Quran yang belum dimensuh, baik ayat, baik huruf Al-Quran, baik secara sir atau secara jihar, hukumnya haram. Wa kharaja bil Qur'ani Tauratu wal Injilu, dan keluar dengan Quran oleh Taurat dan Injil. Adapun membaca Taurat dan membaca Injil tidak haram. Amma azkarul Qur'ani, adapun bermula zikir Quran, fatahillu
la bikasdil Qur'ani, itu niscaya maka halal ianya zikir Quran, tidak dengan kasar Quran. Maksudnya, zikir-zikir yang terkandung di dalam Al-Quran, misalnya membaca bismillah waktu makan, maka hukumnya boleh. Tapi dengan dikasarkan, membaca tersebut adalah zikir, bukan dikasarkan membaca Al-Quran. Contoh yang lain, misalnya mendengar ada musibah, lalu kita membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu hukumnya boleh dengan dikasat di zikir, bukan dikasat membaca Al-Quran. Orang yang berjunub haram membaca Al-Quran, tetapi boleh membaca zikir yang terkandung di dalam Al-Quran dengan tidak mengkasat Al-Quran. Wassalisu masul mushafi wa hamluhu min babil aula. Dan bermula yang ketiga, itu menyentuh mushaf dan menanggungnya mushaf daripada bab lebih aula. Haram yang ketiga bagi orang yang berjunub iaitu menyentuh mushaf dan membawanya mushaf, menghamalnya mushaf. Menghamalnya mushaf daripada lebih aula haram daripada menyentuhnya. Warabi'u at-tawafu faradan au naflan. Dan bermula yang keempat itu tawaf fardu adanya, tawaf atau sunat. Yang keempat haram dilakukan oleh orang yang berjunub itu tawaf, baik tawaf fardu atau tawaf sunat. Wal khamisu al-maqsu fil masjidi. Dan bermula yang kelima itu berdiam di dalam masjid, berhenti di dalam masjid. Li junubin muslimin illa li daruratin, bagi orang yang berjunub yang muslim kecuali karena darurat. Haram yang kelima dilakukan oleh orang yang berjunub iaitu berdiam diri di dalam masjid kecuali karena ada kemudaratan. Contohnya, kaman ikhtalama fil masjidi wa ta'azzara khurujuhu, seperti seseorang yang bermimpi keluar mani ianya seorang fil masjidi di dalam masjid, wa ta'azzara khurujuhu, dan udurlah keluarnya seorang minhu daripadanya masjid, di khaufin karena takut, ala nafsihi di atas dirinya seorang, au malihi atau hartanya seorang. Ini contoh darurat, iaitu seorang yang bermimpi keluar mani dalam masjid, tapi dia ada keodoran untuk keluar daripada masjid karena takut terhadap jiwanya atau hartanya, maka dibolehkan berdiam diri di dalam masjid sekalipun dia sudah keluar mani. Ini keadaan darurat, contoh keadaan darurat. Amma ghurubul masjidi marran bihi, adapun melalui masjid hal keadaan sekali lalu, bihi dengannya masjid, min ghairi muqsin daripada tidak diam, tidak berhenti, fala yahrumu maka tidak haram ianya ghubur masjid, melalui masjid. Bal wala yukrahu, tetapi dan tidak dimakruhkan akannya melewati masjid, fil asahi pada pendapat asah. Melewati dalam masjid tanpa berhenti sekali lalu, hukumnya tidak haram dan tidak makruh menurut pendapat asah, pendapat yang kuat. Wa taraddudu junubi fil masjidi bimanzilatil lubsi, dan bermula taraddud orang berjunub di dalam masjid itu sabit dengan manzilah berhenti. Maksud taraddud mondar-mandir atau pulang pergi orang lagi berjunub di dalam masjid itu sama hukumnya dengan berhenti, maknanya juga haram. Wa kharaja bil masjidil madarisu waribtu, dan keluar dengan masjid oleh madrasah dan ribat. Maksud madrasah iaitu sekolah, ribat iaitu pondok, balai pengajian. Orang yang berjunub masuk berdiam di dalam ribat itu tidak haram. Summa istadradal musannifu aidan, kemudian istidrat oleh musannif ula min ahkamil hadasil akbari ila ahkamil hadasil asghari, daripada hukum-hukum hadas besar kepada hukum-hukum hadas kecil. Faqala, maka berkata ianya musannif,
Apa kata beliau? Wa yahrumu 'alal muhdisi hadasan asghara salasatu asya'a. Dan haram di atas orang yang berhadas akan sebagai hadas yang kecil oleh 3 segala perkara. Kemudian musannif menyisipkan penjelasan pula karena bersinggungan daripada hukum hadas besar, menyisipkan penjelasan tentang haram hadas kecil. Orang yang berhadas kecil haram melakukan tiga perkara. Mana aja 3? As-salatu wa tawafu wa masul mushafi wa hamluhu. Mana aja 3? Salat dan tawaf dan menyentuh mushaf dan menanggungnya mushaf. Orang yang berhadas kecil maksudnya orang yang tidak berwudu, haram melakukan salat, haram melakukan tawaf, haram menyentuh mushaf dan haram menanggungnya mushaf. Wa qada dan sabit seperti demikian, kharitatun itu bungkusan, wasundukun dan peti, fihima mushafun sabit di dalam keduanya, kharitah dan sunduk itu mushaf. Tidak boleh menyentuh bungkusan yang ada di dalam bungkusan tersebut mushaf, dan tidak boleh menyentuh peti yang di dalam peti tersebut ada mushaf. Ini orang yang tidak berwuduk tidak boleh menyentuh kharitah dan sunduk yang di dalam keduanya terdapat mushaf Al-Quran. Wa yahillu hamluhu fi amti'atin dan halallah menanggungnya mushaf di dalam amti'ah, di dalam harta, di dalam mata benda. Orang yang tidak berwudu boleh menanggung Al-Quran yang Al-Quran tersebut ada di dalam tumpukan mata benda, di dalam barang bawaan. Misalnya ada barang-barang lain tetapi di dalam barang-barang tersebut tersisip Al-Quran. Bagi orang yang tidak berwudu boleh menanggungnya. Wa fi tafsirin aksara minal Qur'ani dan di dalam tafsir yang kebanyakan daripada Al-Quran. Orang yang tidak berwudu boleh menyentuh mushaf, boleh menanggung mushaf yang syaratnya tafsir tersebut lebih banyak daripada Al-Quran. Tapi jika Al-Quran lebih banyak tulisannya daripada tafsir, tidak boleh, hukumnya haram. Yang boleh syaratnya tafsir lebih banyak daripada Al-Quran. Wa fi darahima wa dananira wa khawatima dan pada dirham dan dinar dan cincin. Nukisa ala kulli minha Qur'anun yang dilukiskan di atas tiap-tiap daripadanya akan Quran. Boleh menyentuh Quran yang terlukis pada cincin, pada dinar dan pada dirham bagi orang yang tidak berwudu. Cincin, dinar atau dirham yang ada tulisan Al-Quran boleh dipegang oleh orang yang tidak berwudu. Wala yumna'ul mumayyidul muhdisu dan tidak ditegahkan akan anak kecil yang sudah memait, yang berhadas, min masil mushafi daripada menyentuh mushaf, walauhin dan papan tulis, lidarasatin bagi belajar, wa ta'allumil Qur'ani dan ta'allum Quran dan mempelajari Al-Quran. Anak kecil yang belum baligh, yang sudah memait, jangan ditegah sekalipun dia berhadas daripada menyentuh Al-Quran, menyentuh mushaf atau menyentuh papan tulis yang ada tulisan Al-Quran waktu dia mau belajar, waktu dia mau mempelajari Al-Quran, sedangkan dia masih berhadas, jangan dilarang. Wallahu alam. Sekian dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.